Sa mga panginot na bareta, backrider gadan sa karambola sa San Andres, Catanduanes. Tulong harong sa Legazpi City nasulo. 21 miyembro kan CTG voluntaryong nagsuko sa otoridad sa probinsya ng Sorsogon. Ikaduwang motorcycle tourism riding event kan Department of Tourism Bicol Matra Yumpo. Sanggatos na kakiyaan pinaugma sa gift-giving activity kan ako Bicol Party List sa Legazpi City. Asin? Siri po ng mga eksena sa Christmas lighting event kan Bakakay-Albay na pinanginutan kan bandang December Avenue. Maray na hapon, Lunes, Disyembre 11, taong 2023. Uninaan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Uragon Legazpi. Sa detalles, sa Rugadan, Tulo Irido, sa karambola nin tulong motorsiklo sa Banwaan kan San Andres, Catanduanes. Detalles report ni Jennifer Pulinar. Daina uminabot pang buhay sa ospital ang 58 anyos na backride kan sarong motorcycle rider matapos na maimbwelto sa karambola ng tulong motorsiklo sa barangay Timbaan, San Andres, Catanduanes. Pasado alas 8:10 nin aga kan Sabado, Desyembre 9. Binisto ni Police Major Emsol Ikawat, hepe kan San Andres Municipal Police Station, ang biktima na si Norma Tapar Itrakenya. Mantang ang driver kan piglulunadan kaining motorsiklo, iyuan agum kaining si Jessa Tapar Itorena. 58 anyos asin parehong residente kan Barangay Kabugaw, Bato, Catanduanes. Susog sa investigasyon, nangyari ang insidente kan biglang suminulpot sa National Highway sakop kan nasambit na barangay ang motorsiklong pigmamaneho ni Sara May Romero E. Flores, 30 anyos kan Barangay Bigaa, Birak, Catanduanes, na pigbabaybay ang tinampo pasiring sa Banwaan in Birak. Huli kan biglang pagsulpot ni Flores. Apwera sa motorsiklong pigmamaneho ni Tapar, nadamay man ang sarupang motorsiklo na pigmamaneho naman ni Fire Officer 2 Rene Carlo Vista, 38 anyos na kabarangay ni Flores. Sakay ni Vista an sa iyang minor de edad na aki kan mangyari ang insidente na maswerteng minor injuries sana ang sinapo. Sa may bandang sa Timbaan, igwa man sa sarong motorista na babayi, naka-helmet man siya, biglang nagsumulpot sa highway po ito kaya bigla siyang nagtawid, mapasiring man in Birak, pabalik po sinda, and then yun na po ito, dahil na nakontrol ka itong driver, kaan magagawin si Certain Jesse Tapar, and dahil na iwasan So itong biglang nagsulpot. And so pantulo po na na inbeltong motorsiklo, pasiring man po ito ni Birak at saka ibong na lane. Although according to the driver, nag-iwas na po siya, kaya lang naabot pa manggiraray siya kan impact itong collision ng duwang motorsiklo. Sa presente, para mientras na nakaluwas si Flores sa kulungan, mantang pighahalat pa kan hepatura kung masangat nin kaso ang pamilya kanagadan na biktima, maging ang bombero kontra sa sospek. Kasong reckless imprudence resulting to homicide asin damage to property ang posibleng kahampangon na kaso kan akusado. Aloy mi na pong pangapudan sa samuyang mga kaimanwa duman sa San Andres na talagang pag-ibayuhin kutan na ang pag-ingat sa lalong-lalo na kung magamaneho din man na klaseng behikulo. Sa panahon niyan talagang sunod-sunod ang mga aksidente po niyan. Sigurado na naka-helmet and nasa tamang pag-iisip or halimbawa day po nakainom. Kasi pag nakainom medyo duman po prone sinda sa aksidente. Katakod ka ini, pangapodan kan PNP sa mga motorista na pirming siguraduho na nasa kondisyon ang hawak antes magmaneho. Importante man na pirming magsulot nin helmet ngani maproteksyonan ang sadiri. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Tulong harong sa syudad nin Legazpi nasulo kan nakaaging Sabado. Mga nasuluan nagahagad ngunyan nin tabang. Detalye sa report ni Jennifer Pulinar. Haros 2 semana antes ang Kapaskuhan, tinupok nin kasulo ang tulong magkakataid na harong sa Purok 2 Puting Daga, Barangay 18, Cabaangan West sa Legazpi City. 1:30 nin hapon ka nakaaging Sabado, Desyembre 9.
Si Hazel mantang ubuan sa iyang 2 bulan pa sa nang aki, nasa luwas na sanakan natad as sinapapaluha mantang pighihiling ang nasulo nindang harong. Istorya niya, mayo siya kan mangyari an insidente, huli ta may pigduman sindakan sa iyang matuang aki. Naisihan niya na sana an insidente kan mag-apod-an sa iyang tugang. Iyo po, naabutan may arong naka-answer sitwasyon kang arong may. Tapos naubos na gamit may. Wala po kaming naligtas. Manangay po tayo po ining darami bag ning aki ko. Saro man sa mga nasuluan nin harong si Manuel, nasa luwas man siya kan mangyari an insidente. Naisihan niya man ang pangyayari sa iyang mga kabarangay. Sabi niya, haros uring naan sa indang harong kan mag-abot siya. Makamundo po na pero maski maarog kami kay ini, maugma magyari po, buhay kami. Di ba ding nawara ining arong may warang na diskwidong tao. Tulos man na nagpaabot asistensya si punong barangay Hisham Ismael sa iyang mga residentes. Sabi niya, bukas man ang sa indang opisina para sa mga maawat pang magpaabot nin tabang sa mga biktima. Tawag kita kay financial assistance para makapatindog giraray kang sa indang poste kang arong. At the same time, magbakal kang yero man. Well, we have a lot of friends na pwede tang agaran kang tabang. Takol mangitang amigo na medyo may kaya, tapos pwede man magtabang. So, mapaabutan kung matabi sa inda. At the same time, tabi, nag-post man na ka sa Facebook kang nangyari. Sana mairak man, tapos talagang may magtabang man ng mga friends sa FB. Problema sa electrical wiring, ang saro sa pighihiling na kausakan Bureau of Fire Protection sa nangyaring insidente. 27 minutos man na pigtarabangan na mapunduan kasulo na uminabot sa primerong alarma. 1:57 kan maideklara ining fire out, mantang 50,900 naman ang pigkakalkulong danyos kan insidente. Ang number of fire incidents na po, dyan digdi po sa City of Legazpi, na kung saan most of the incidents or fire incidents po na igwa kita is mostly on the residential po. Manawad po doon ma'am sa kasulot na po sa Barangay 18, Kabaangan West, Legazpi City. So iyan po, itinawag po sa tuya ng alas 1:30 ning hapon as in ini po na-respondihan kan sa tuya mga kabundiron dito sa Legazpi. Sa datos kan istasyon, 50 insidente na nin kasuloan sa indang naitala ngunya na taon. Halangkaw kumpara ka nagtalikod na taon na uminabot sa nasa 32 na kaso. Ang pagpagiramdong ko po sa gabos na permit po kitang mag-ingat. Ngunyan po napapalaog po ang Pasko asin pagsabato sa bagong taon, especially sa mga naggaramit po paggamam ng Christmas lights. Kung pwede po magbakal po kita kan mga Christmas lights ta sa mga dekalidad po, and make sure igwa pong ICC sticker na aprobado po kan Department of Trade and Industry or kan DTI. Mientras tanto, para sa mga maawat magpaabot nin pinansyal na asistensya sa mga biktima, pwede sir na magpadara sa GCash number na 0992656896. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Mga magagayo na pasyaran sa rehiyon nilibot kan Bicolano Riders na kabale sa Bicol Motorism Adventure kan DOT Bicol. May istorya si Regine Bue. Naging matrayompo ang pigkonduser na ikaduwang motorcycle tourism riding event o Bicol Motorism Adventure o BMA kan Department of Tourism Bicol kan nakaaging Sabado. Si Sentang Bicolano motovloggers as in social media influencers at aktibong nagpartisipara sa aktibidad. Nagbalidigdi si Mary Grace Oliveros o mas bistado sa apod na Blackpink rider. Sabi niya, daing niya pinlagpas ang pagkakataon na makasabay sa BMA huli ta inimanan sa iyang paagi nga ni ipamatian sa iyang suporta sa departamento urog na sa advokasiyang mas mapabaskog ang turismo sa rehiyon. Of course, since it is about tourism, it is about promoting the tourism and the beautiful locations we have here in Albay so that para yung ibang riders naman is maingganyo silang pumasyal at mag-ride dito sa atin sa Albay para makita nila kung gaano kaganda yung ating locations here in Albay. Nilibot kan mga kabaling riders ang mga magayo na pasyaran sa Albay asin Camarines Sur. Inot na nagtiripon ang grupo sa Legazpi Boulevard sa Legazpi City, Albay, asin sinuysoy ang dalan pasiring sa probinsya kan Camarines Sur. Sigun kay DOT Bicol Director Hervey Aguas,
Parte man ang aktibidad sa ikadawang anibersaryo kan Philippine Motorcycle Tourism Program na ipiglunsar kan attached agency kan DOT na Tourism Promotions Board o TBP. Obheto ka ining matabangan ng sektor kan turismo na makabawi sa negatibong epekto kan COVID-19 pandemic sa paagi kan pagpromoter sa maniba-ibang destinasyon na pigtatampukan nasyon. Yes, please support Department of Tourism Region 5. Actually, talagang boom na po ang turismo sa Bicol Region. Lalo pa natin ipakita sa buong mundo na ready na po ang Bicol Region sa pagtanggap ng mga bisita. Kabali sa mga dinuman kan riders ang Partido Rivera View Deck sa Sangay, Camarines Sur, Comsor Water Sports Complex, Kawa-Kawa Hill sa Ligao City, Kamalig Bypass Road, Kituinan Hill sa Kamalig Albay, Kagsawa Ruin sa Daraga Albay, asin ang higanting imahe ni Nuestra Señora de Salvacion sa Pawa, Legazpi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Buey. 21 miyembro kan CTG nagsuko sa otoridad sa Sorsogon. Asin piling kakian sa Legazpi City pinaugma sa gift-giving activity kanako Bicol Party List. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mapusog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sapuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. 21 miyembro kan New People's Army voluntaryong nagsuko sa otoridad sa probinsya kan Sorsogon. Detalye sa report ni May Arango. Total na 21 miyembro kang Communist Terrorist Group o CTG ang nagbaliklado na sa gobyerno sa probinsya kan Sorsogon. Tuludig diyan suminuko na sa 2nd Police Mobile Force Company. Saro sa 1st Mobile Force Company, mantang 17 ang suminuko sa Philippine Army sa Sorsogon. Kasabay kan sa indang pagsuko, ang pagsurrender man kan sa indang mga gamit pang insurhensya, arog kang madekalibring armas, bomba, asin iba pa. Sigun sa tagapagtaram kan Sorsogon Police Provincial Office na si Police Major Joven Moriones, ang pagbaliklado kan mga rebelde sarong indikasyon na nagiging matrayumpuan mga programang pigbubusol kan gobyerno. Nagkakandak po kami ng yung rebelde po sa barangay, and pag-iikayat na sumuko sa magitan ng mga
social cards at patuloy na pagsagawa ng mga barangay tulong-pulong at iba pang mga hakbang upang kasabay kang pagsuko, may mariresibing sangga 2,000 pesos ang mga dating rebelde hali sa gobernador kang probinsya. Tatawan man ng libreng harong sa Kapayapaan Village sa Sorsogon ang mga ini. Sa mga kapatid natin yan sa bundok, inibindahan ko kayo na magbukas ng pintuan ng dialogo at pag-uusap. Ang armadong pag-atlas ay nadadala lamang ng sakit at pagrusa sa ating mga kababayan, kabilang na ang inyong mismong mga pamilya. Ang pamahalaan ay handa makinig at magbigay ng pagkakataon para sa kapayapaan at pagsulong ng inyong adikain sa legal at makatuwid na paraan. Sa pagtutulungan natin, maaari natin marating ang pagbabago na ating nahangan. Sana ay mahanap natin ang landas ng kapayapaan at pagkaisa. Pinasalamatan man kan otoridad ang mga residentes na padagos na nakikipagtabangan sa saindang kampanya kontra sa rebeldeng grupo. Nangapodan man ang PNP sa mga natatadang miyembro kang rebeldeng grupo na magbaliklado na asin tunungan na ang pigbubusol na salang ideolohiya para sa mas matrangkilo asin ligtas na nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Ako Bicol Party List padago sa pananaonin wheelchair sa Inmanaruna kan Bicol. Aramon ta an istorya kan panibagong benepisyaryo kan partido sa report ni May Arango. Padagos ang ginigibong pananao kang Ako Bicol Party List ning mga wheelchair sa Inmanaruna kang rehiyon. Kan nakaaging Sabado, Disyembre 9, nagdayo naman ang partido sa Barangay Tiris, Kasiguran, Sorsogon. Ngani personal na bisitahon ang sa indang napiling benepisyaryo. Sa nasambit na lugar, nakaistaran 58 anyos na si Tatay Fernando Bandola, ang panibagong sinorpresa kan partido. Oktubre kan nakaaging taon kan maputulan siya ni walang tabay huli kan diabetes. Antes mawara ni sarong tabay, nagtrabaho siya bilang konduktor. Mayon trabahon sa iyang esposa, mantang anduan niyang aki ang solamente naghahanap buhay para sa saindang pamilya. Ang luma asing gisi ng wheelchair na inian sa iyang pigtatyagaan nga ni makahiro-hiro. Sabi niya, kulang ang pigsusweldo kan sa iyang mga aki para sa urual daw nindang pangangaipo, kaya day na siya nag-iisip pa na mabaaguhan ini. Alagad labing ikinasurpresa ni Tatay Fernando kang biglang matawan ng wheelchair kang partido. Salamatunan po sa Bicol Party List na tinabangan ako kay Ruga na bagay. Dako-dako na po natabang sa kuya yan, Didi. Kung ikinaugma ini ni Tatay Fernando, mas doble naman ang kaugmahan na namatayan kang esposa kaining si Nanay Maria. Dakol ang tinabang ng dabaga. Muli. Nagpapasalamat ako sa inyo. Dakol ang natatabangan nila. Para sa muya, nag-ano kami, nagbuto man kami sa iyo. Tadi, may dampan niya. May kwanta lang, may nagigibo. Sigun sa Media as in Public Relations Officer kang Ako Bicol Party List na si Sally Luces, ang libreng wheelchair na personal nindang pigahatod sa mga nangangaipong Bicolano, parte kang programa kang partido na tabang sa karahayan na obhetong mapagian ng buhay kan mga benepisyaryo asin kan mga nag-aataman digding pamilya. Maawat kang partido na sa tabang kan wheelchair mas maging positibo sa buhay ang sa indang benepisyaryo. Ang mga wheelchair na to ay gagamitin ating mga benepisyaryo para sila po ay makapag-mobilize, makapunta sa kanilang mga trabaho o kaya sa kanilang paaralan, magamit nila sa araw-araw na kanilang pamumuhay. Mientras tanto, sa Disyembre 13 asing 14 mapasiring ang partido sa Burias Island, sa San Pascual asing Claveria, Masbate, para manaw ng libreng wheelchairs. Huring distribution ini para sa taong 2023. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Ako Bicol Party List nagkondusir nin gift-giving activity sa syudad nin Legazpi. Sang gatos na kaakian magin ang mga magurang kaini nakaresibinin amay na regalo gikan sa partido. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Total na sanggatos na kaakian ang natawan ning amay na regalo kan Ako Bicol Party List sa pigkondusir na gift-giving activity kan partido sa SM City Legazpi kasudma Disyembre 10. Saro sa mga benepisyaryo ang 4 anyos na aki ni Nanay Maria na si Christoph kang Barangay Cabangan West. Maugma siya na mahiling ang sa iyang aki na nag-enjoy sa pagtiripon. Maugma
kaya lang malikot. So, happy daw ikaw, sabi ni Kuya. Are you happy? Ugmaman maging si Nanay Mensi kan Barangay Buraguis sa naresibing regalo kang sa iyang 6 anyos na aki. Salamat po sa Ako Bicol po na napaugma po ang aki ko. Apwera sa pananauning regalo, may pigpreparar man na performances. Parlor games as in feeding program. Presente sa pagtiripon si Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr. as in former Ako Bicol Party List Congressman Christopher Co. Natutunan ko yung saying sa school that it is better to give than to receive. Indeed, even in the Bible, Jesus Christ said it is more blessed to give than to receive. And that's what we're doing right now. Blessing 100 kids, including their respective parents. And after this activity, we will be going around the whole 70 barangays of Legazpi City right now. Nagpaabot maning mensahe para sa mga benepisyaryo sinda Ako Bicol Party List Congressman Elesaldico, asin Attorney Jill Bungalon. Sa tabang yato, kita minatao sa indaning dakulaon na kaugmahan asin paglaom sa mga kaakian. Lugod padagos kita na magtarabagan dahil sa mga aktibidad na araw kaini, kita nagiging parte kan sarong mas marhay na kinaban para sa mga kaakian. Nakaresibi maning food packs ang mga magurang kang kaakian na presente sa aktibidad. Mientras tanto, apwera sa Legazpi City, nakatalaan man na magkaigwaning gift-giving activity ang partido sa iba pang probinsya kan Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Pinakaprimerong Women and Children Protection Rescue Vehicle kan Virac MPS ipig turnover na. Asin siripon ang mga eksena sa Christmas lighting kan Banwaan ning Bakakay. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mapusog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa.
Balikan ako Bicol Online TV. Lokal na gobyerno kan Vera Catanduanes nag-turnover nin sarong rescue vehicle sa kapulisan sa nasambit na banwaan. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Ipig-turnover na kang lokal na gobyerno kang Vera Catanduanes ang Women and Children Protection Rescue Vehicle para sa Virac Municipal Police Station kang nakalis na simana. Pinanginotan ni Virac Mayor Samuel Laines ang pag-turnover kaini na ipigsabay sa selebrasyon kang 18th Day to End Violence Against Women and Children na opisyal ng pinuunang kang Nobyembre 25 na madurar sundo sa Disyembre 12. Sigun kay Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, ang tagapagtaram kang nasambit na ipatura saro ini sa mga priority projects kang LGU kang taon 2022 pa. Ngunya na bulan kan dagos na ining narealisar na dakulang katabangan sa ipatura sa sendang mga operasyon, urog na sa pagresponde sa mga pigaabusong kaakian asin kababaihan. Sabi nga dapat, pagpigbabiyahin nga ang sarong naabuso or sarong pong biktima sa abuso, dapat na yun na-expose po naman sa likod kang mo patrol car or mobile po. And yun na ito, sabi niya, gusto niya igong exclusive po talaga na pang Women and Children Protection Desk mobile po na or sakayan. Ina ang pinakaenot na rescue vehicle para sa mga biktima ng biyolensya. Asin ikatulong rescue vehicle na pigdunar kang lokal na gobyerno sa nasambit na hipatura. Tigatakluban nga ki either tamong o kaya tuwalya para day po talaga nahiling sinda na nagana po tigabiyahin ni po kasi rin sa Arichio o kaya masangat kita ki magkakanig kong asunto po laban sa perpetrator or sa suspect po. So at least day po nahiling itong strategy made before. Di ko lang aram kung nakaabot kay Mayor itong sitwasyon na talaga po na dapat day nahiling ang sa komunidad sa biktima na ki pang-abusong either sexual or physical na abuso. Tapos nahiling po sa sa pigagihan. Mientras tanto, pigpupunan naman na ikonstruir ang pinakaenot na Child Protection Unit and Community Hub sa Barangay Isidro Village, kang nasambit na banwaan sa inisyatibo man kang lokal na gobyerno. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Nature-themed Christmas tree kan sarong resort sa Bakakay Albay pinailawan na kan nakaaging Biyernes. Siripuntayan sa istorya ni May Arango. Paskong-pasko na sa Misibis Bay Resort sa Cagraray Island, Bakakay Albay. Kan nakaaging Biyernes kang pailawan naman kang resort ang sa indang Christmas tree. Nature ang tema kan sa indang pailaw. 7 Christmas trees ang mahiling sa resort. Entero ining gibo sa ingenious materials. 23 feet man ang langkaw kan mga ini. Sigu sa manager kan Misibis Bay Resort na si Roger Echamane, maut man nindang maipamati sa indang guest ang kapaskuhan sa paagi kan sa indang pigpreparar ng mga dekorasyon. This is more on nature. Misibis kasi is located in the island, so we cultivate the resources na talagang possible dito na mahanap sa atin. Hindi na yung traditional na Christmas tree, yung greens, yung red. This is a wood Christmas tree crafted from the nature. Presente man sa seremonya si Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas, na pigpapasalamat man ang espersos kang resort. Kasi alam niyo naman, yung Misibis isa po talaga sa hidden gem ng Bicol region, not only in Albay but the Bicol region. And hindi lang po siya kilala sa Bicol region but the entire Philippines. So talagang pag-showcase natin ng mga gandang lugar dito sa Bicolandia, isa na po ang Misibis. Apwera kaini, may mga pa-promo man ang resort ngunya na Yuletide season. Arog kan sa indang enchanting Christmas fusion. Sa mga maut magpabook, bisitahon sa naan sa indang Misibis Bay Facebook page. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Pailaw kan banwaan kan Bakakay Albay dinagsa nin ribo-ribong paradalan ang mga eksena sa nasambit na pailaw. Dalanon ta sa report ni May Arango. 3, 2, 1! Dinagsaning ribu-ribong albayano ang Christmas lighting ceremony kang Bakakay Albay kan nakaaging Biyernes, Disyembre 8. Apwera kaya sa mismong pailaw, nangenot man sa seremonya ang sikat na bandang December Avenue. Antes ang performance kang banda, inot na nagliwanag ang Municipal Plaza.
Blue Christmas ang tema kang banwaan ngunya na taon. Si Nanay Lisa kan San Antonio Santo Domingo Albay, di man nagpahudya na mahilingan pa ilaw. Super ganda, nakakaengganyo talaga ng maraming tao. Si Maria Rica kan Sogod Bakakay, maugman day man nagpahurian sa indang banwaan sa pagkakaigwaning pailaw. Mas maganda siya ngayon kaysa sa yung mga nakaraang taon. Oo, kasi by ganito may band, tapos yung ilaw mas maganda kaysa last year. Matapos ang pailaw, sunod na inabangan kang kadaklan ang mismong performance kan December Avenue. Sigun sa bagong alkalde kang banwaan na si Mayor Edsel Belleza, iniyan sa iyang pinaka-primerong dakulang aktibidad poon kan magtukaw siyang amakan banwaan matapos na mamaaram sa kinaaban si Mayor Dinky Romano. Sabi niya, mas triplian sa iyang kaugmahan na mahiling na maugmaan sa iyang mga kahimanwa. Ang event po niyan, nabanggi, ang primerong dakulang aktibidad sa irarong kasakuyang administrasyon. Bilang sarong baguhan na alkalde, bago palang madali ang pag-organisar ng mga araw kaining aktibidad. Kaipuhan na oras, effort, lalo na sa budget. Kaya salamat sa igwa kitang mga Santa Claus sa katauhan ni Congressman Joey Salceda asin si Congressman Saldico na dahil nagduwa-duwa natabangan kita asin pinansyal. Presente man sa pailaw sa 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Sarong dakulang honra para sa ko na yaong kamutidiga boss, nagkasararo. Bakakay will become a major economic force of Albay. Kung ang mga militar may PMA, ang Coast Guard magkakaigwaning sa Diring Coast Guard Academy. Digdi po ikakaag sa Bakakay. Madakula po ang merkado kang Bakakay. Next year po na po ang tulay poon kagraray pasiring sa Batan. As in pagkatapos kan ang tulay pasiring Batan, pasiring po sa sentro kan Rapo-Rapo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. 14 aldaw na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!